nag wyt ti ar hwyl i'n byd. Ddim byd yn well nag wyt ti. Da ni am cymryd chydig o eiliadau. Dyma'ch moment chi i ddeud beth ydych chi isio wrth Dduw ac i rando arno fo. Yn aml mae Duw yn y spaces yma. Does dim cymharu i dy gariad
Amen. Diolch i'r band, diolch i Robin am arwain ni yn yr ddoliad bore yma. Oedd hynny'n amser arbennig iawn i cael gyda'n gilydd bore yma. So, yn gyntaf, dwi'n mynd i ddechrau gyda ymddiheuriad. I rai ohonoch chi sy'n goelio yn fyw, o'ch chi bach yn hoer yn ymuno gyda ni ymddiheuriad am hynna. Ni wedi cael bach o technological problems bore yma, ond dwi'n credu bod ni ar y trac iawn nawr. So, croeso i chi. A os ych chi'n goelio ar Facebook, falle bydd eisiau chi clicio ar y link i fynd ar YouTube i goelio'r gwasanaeth. Os ych chi'n gweld e'n iawn ar Facebook, gwych. So, dyna ni. Gwych. So, yn gyntaf, mae'r casgliad. Os hoffech chi rhoi, dim disgwyliad i chi rhoi, ond os ych chi eisiau rhoi, mae manylion y sgrin o fel ych chi'n gallu gwneud hynna. Nesa, wythnos yma, dyn ni'n nôl gyda'n grwpau cymuned fel arfer. Dim cyfres y Beibl yw wythnos yma, felly bydd hynny yn digwydd nos fawr yma. Os ych chi ddim rhan o grŵp cymuned a hoffech chi bod rhan, mae fy'n amser rili da jyst cael cymdeithas gyda'n gilydd mewn grwpau bach, i rannu, i trafod. Os ydyn ni'n rili awgrymu chi i ymuno os nad ych chi'n ymuno'n barod. Just gofynnwch os ych chi eisiau joino gyda hynna. Hefyd, jyst i dweud bod Sir Bach nôl sydd yn wych. Cafon ni amser braf, pythefnos yn ôl nawr. So, dyn ni'n cael yr ail sesiwn wythnos yma ar dydd Mercher yn y bore. Mae sesiynau i gyd ar Eventbrite oherwydd Covid, fel bod ni'n gallu cadw y rhifau o pobl yn y adeilad i lawr. A maen nhw wedi gwerthu mas yn barod, yn rili gyflym, sy'n wych, a dyn ni'n mor diolchgar am hynna. Ond, os hoffech chi ymuno, mae ffordd i fynd ar y reserve list ar gyfer y sesiwn sy'n meddwl os mae rhywun ddim yn gallu dod last minute, falle gallech chi cael y tocyn yn lle. So mae hynny yn werth fawr yn wneud, os ych chi eisiau wneud hynna. Mae coddiadau wedi mynd am funud. Dyn ni nôl, gwych. A wedyn, jyst y gyhoeddiad olaf ydy dydd Sul nesa. Dyn ni'n cael ein ail Sul yn wneud cyfres y Beibl, a dyn ni'n rili edrych ymlaen i cael Sian Rhys yn dod ato ni i cael y gwasanaeth ac i rannu gyda ni. So mae hwnna yn rhywbeth i rili edrych ymlaen at. A heddi, dyn ni'n cael Sion Morris yn rhannu'r gair gyda ni. So dyn ni'n rili edrych ymlaen i weld beth mae Duw wedi rhoi Sion i rhannu gyda ni. A mae plant yn mynd i cael amser ar y grisiau hefyd. So cyn fod y plant yn mynd a mae Sion yn dod lan, ni'n jyst cael gair bach o weddi. Felly, arglwydd, diolch am y cyfle bore yma i ddod yma gyda'n gilydd i just trai'n llygyd arna ti ac yn agor ein colonnau at ti, arglwydd. A dwi jyst yn gweddio dros y plant nawr, eithon nhw mynd lawr i ysgol Sion. Dwi'n gweddio dros Sue a Martin sy'n mynd lawr gyda nhw. Ni wedi bod gyda nhw, ni wedi helpu nhw deall beth sydd gen ti ddweud wrthyn nhw, a jyst dysgu mwy amdano ti. A hefyd, dwi jyst yn gweddio wrth Sion iddo fe rannu gyda ni. Diolch am y gair ti wedi rhoi ar y galan i rannu gyda ni. So jyst yn gweddio bendith dros Sion nawr wrth fe dod lan. A helpu ni cael coloni agored i beth sydd gen ti ddweud wrthyn ni hefyd heddi. So dwi'n gweddio'r holl pethau yma i ti yn dy enw di. Amen. Diolch, Sion. Iawn. Dwi'n fel bod fi on. Okay. Well, actually, well fi gael ffôn fi allan. Dwi'n time management heddiw, okay? Weithiau dwi'n fel yn paratoi 2 page, a dwi wedi gorffen mewn 10 munud, a weithiau dwi'n paratoi 2 page, a dwi fel hanner awr. Ac heddiw dwi gen... O, coeddiadau yn hir ydw, gosh. Joke, mae gennau dipyn i fynd drwy. Ond, dyn ni efo break bach yn cyfres y Beibl, ac ar wel dweud bod gennau free reign heddiw yma. Ac di bobl sy'n abo fi'n well ddim fel arfer yn dweud hynna iddo fi. Ond
Na, fi jyst meddwl sy'n cychwyn efo intro bach yn ceis bod chi ddim yn abod fi, Sion dwi. Dwi'n briod efo Meg, oedd ar y keys yn fanna. Dyn ni'n byw yn Cynarfon. Dwi'n reiddiol o Llansanan. Mae Meg yn gweithio yn ysbyty fel nyrs. Dwi'n gweithio mewn lle enw Coleg y Bala yn gwneud gwaith plant ieuenctid. Dwi hefyd yn mynd o amgylch Gogledd Cymru jyst yn helpu bobl cychwyn clybiau neu os mae'r bobl sy'n gwneud y clybiau angen brec, dwi'n mynd i roi brec bach iddyn nhw. Ond y reswm dwi eisiau rhoi intro bach ydy actually dwi eisiau rannu rhywbeth amdan lle mae fi a Meg yn meddwl mynd fysa fi'n da i chi fel eglwys falle cefnogi neu i weddio dros ni. Achos falle blwyddyn yn ôl a ni teimlo real arweiniad i falle symud i Bro Ffestiniog i fod yn rhan o gwaith newydd sy'n fod yn mynd ymlaen yna. Mae yna tîm bach o'n i'n mynd, a mae'r stori'n really cool actually. O fi a Meg di bod yn gweithio am blynyddoedd dros yr ardal, ac o'n i jyst yn teimlo wastad fod yna rhywun arall i ddod gyda ni. A wedyn haf diwetha, un o ffrindiau gorau fi, o'n nhw jyst digwydd bod ar gwyliau yn y gogledd, ac o'n nhw digwydd jyst hei, beth ydych chi'n meddwl am Blaenau Ffestiniog? Ac o'n i fel, mae'n really weird, dyn ni actually wedi bod yn gweithio amdano lle yna ers blynyddoedd, ac mae Duw jyst i dod fel really at ei gilydd. Ac I suppose dwi'n deud hyn heddiw, achos sy'n ni really offi fel cefnogaeth chi mewn gweddi amdano peth. Yn amlwg fel di hwn ddim yn dysil ola ni yma, fel dyn ni dal angen Duw agor y drws, dyn ni heb tŷ yna eto. Ond dwi'n y peth mwyaf ydy fel gweddio byd ni'n cael yn paratoi, fel dyn ni'n tîm reit ifanc o bobl sy'n mynd. Jyst gweddio byd Duw yn gweithio yn clonau ni, yn paratoi ni ar gyfer hyn. A mae'n gret bod ni yma yn Cynarfon yn mynd drwy'r broses yma. Mae'n eglwys mor dda i fod yn rhan o, dyn ni really enjoy o cael bod. Ond dyna hi am yr intro, cos mae gen i lot i edrych ar o'r Beibl heddiw, okay? A mae'n dod o 2 Corinthiaid 4, adnodau 7 i 18. A ddylen nhw bod ar y sgrin, a na darllen nhw allan anyway. Dyma'r trysor mae Duw wedi rhoi ni. Mae'n cael ei gario gan ni sydd ddim byd ond llestri pridd. Ffais sy'n dangos mae o Dduw mae'r grym anhygoel yma'n dod, ddim ohono ni. Fod trafferthion yn gwasgu o bob cyfeiriad, dyn ni ddim wedi cael ein llethu'n llwyr. Dyn ni'n ansicr weithiau, ond heb anobeithio. Yn cael ein herlyd, ond dydy Duw ddim wedi'n gadael ni. Yn cael ein taro i lawr, ond yn cael ein codi yn ôl ar ein traed bob tro. Wrth ddioddef yn gorfforol, dyn ni'n rannu rhywedd ar farwolaeth Iesu. Ond mae hynny mwyn i fywyd Iesu gael ei weld yn ein cyrff bregus ni. Dyn ni sy'n fyw bob amser mewn peryg o gael ein lladd fel Iesu, mwyn i fywyd Iesu gael ei weld yn ein cyrff marwol ni. Rhaid i ni wynebu marwolaeth mwyn i chi gael bywyd tragwyddol. Mae'r ysgrifau sanctaeth yn dweud, credais, felly dwedais. Yr un ysbryd sy'n ein gyrru ni neu blaenau. Dyn ni hefyd wedi credu, a felly'n dweud. Am fod Duw wedi codi'r arglwydd Iesu yn ôl yn fyw, dyn ni'n gwybod y bydd yn dod yn nina yn ôl yn fyw gyda Iesu. A byddwn ni a chithau hefyd yn cael bod gyda ge. Yn wir, dyn ni'n gwneud popeth eich mwyn chi. Wrth i roedd Duw o fywyd fynd ar led yn cyfleidio mwy a mwy o bobl, bydd mwy a mwy o bobl yn diolch i Dduw ac yn ei addoli. Dyna pam dyn ni ddim yn digaloni. Hyd yn oed os dyn ni'n darfod yn gorfforol, dyn ni'n cael ein cryfhau'n ysbrydol pob dydd. Dyn ni'n trafferthion presennol neu'n ddim byd o bwys, a fy nhw ddim yn para'n hir. Ond maen nhw'n arwain i fendithion tragwyddol yn y pen draw. Ysblander sydd tu hwnt i bob mesur. Felly mae'n sylw ni wedi hoelio ar beth sy'n anweledig. Dim ar beth fel ni'n digwydd o'n cwmpas ni. Dydy beth sy'n weld ond yn para dros dro, ond mae beth sy'n anweledig yn aros am beth. Diolch Duw am ei air o'n dde. Mae gennau nai bach o gair enw Twm. A mae Twm yn hoci ffarm, a mae'n lyfio tractors, okay? A mae'n gweld nhw o hyd, ond fel diw beth o'r un get over it. Fel mae dal yn lyfio nhw bob un tro. A dim Mawrth, o'n i'n pwlleli, ac o'n i'n fynd efo'i siop, fel toy shop, oedd efo fel section tractorau. Wel, tractors, actually, ddim tractorau, sorry. Oedd o jyst yn mynd o un i llall, oedd o, wow. Oedd o hollol fel methu get over it, more overwhelmed gan efo i gyd.
Ac os dwi'n honest, fel hefo'r darn yma, dwi'n teimlo bod yn gallu bod, mae'n llwyth o gwirioneddau yn efo i gyd, a dyn ni ddim gan loads o amser heddiw. A dwi jyst mynd i rannu'r rei sydd wedi rili sefyll allan iddo fi, ond croeso chi mynd adre darllen yr os ydych chi'n gweld beth sy'n wawio chi fe sefyllfa wahanol. Ond dwi'n mynd i gychwyn hefo adnod 11, achos dwi'n mynd un sy'n sefyll allan. Dyn ni sy'n fyw bob amser mewn peryg o gael ein lladd fel Iesu. A dwi'n gwybod, mae hwnna falle'n un. Fes fi fel arfer falle jyst yn brysio drosodd fel, wel, actually, yn Cynarfon, dwi ddim. Fel, dwi'n gwybod bod fi'n pregethu o fain chi heddiw, a dwi'n gwybod mae Sion Jones probably mynd i textio fi pob beth dwi wedi cam treiglo. Ond fel, dwi ddim yn poeni am bywyd fi. Fel, dwi ddim yn meddwl na gael fy lladd am hyn. Neu fel, hefo gwaith fi, fel, yn mynd rownd yn neud clipiau felly, fel, dwi beth yn poeni bod y plant yn mynd i droi arno fi. A fel, that's it. Fel, I mean, obviously, maen nhw'n troi arno fi, ond fel, dwi ddim yn poeni am bywyd fi. Ond, fel, dwi ddim eisiau ni just brysio heibio hwnna, achos falle yn Cynarfon, falle dyn ni'n saff hyn, ond actually mae'r eglwys ar draws y byd ddim mor ffodus a dyn ni'n Cynarfon a dwi ddim eisiau bod ni just yn brysio heibio, achos mae Cristnogion Afghanistan yn darllen hwn heddiw, ac maen nhw wel, na, falle bod hwn yn real Burkina Faso, rhywun peth. Gymaint o ledydd lle, mae jyst dweud bod ti'n caru Iesu'n ddigon i bywyd sef fod ar ben. A fel, dwi ddim eisiau ni fel eglwys teimlo, wel, os dwi ddim i ni, wel, gallwn ni fynd heibio. Na, achos mae gennym ni cyfrifoldeb y does, fel, pryd dyn ni'n cychwyn lawr y llwybr o bod ni ddim efo cyfrifoldeb dros brodyr y chwiorydd ni. Dyn ni'n cychwyn rhywle lle gennym ni fel eglwys ddim busnes bod yna. A falle fel drwy codi ymwybyddiaeth, codi arian, codi'r llefydd mae mewn gweddi. Fel mae gennym ni le, mae hwn yn relevant iddyn ni heddiw, so fi ddim eisiau fel brysio heibio fe, yn teimlo bod rhaid just dod fel fyny. Ac mae'n big thing yn dweud bod yn fodlon rhoi pob peth dros beth dyn ni'n gredu. A falle dyn ni'n heddiw, dyn ni just fel, pam fydd y bobl yn fodlon wneud hyn? A dwi am ar cliw yn adrodd 7 i'n hyn, ac y thema bore yma, dyma'r trysor mae Duw wedi rhoi ni. Mae pobl yn fodlon rhoi pob peth, oherwydd maen nhw'n gwybod fod Duw gyda'r trysor yma ar ei gyfer nhw. Dwi'n offi watch o raglen rhan nhw Storage Hunters. Ac falle ydych chi wedi gweld o. A fel basically beth ydych chi'n gwybod fel warehouses mawr yna, ydych chi'n talu stori o stwff chi. Wel, os ydych chi'n stopio talu, mae gen y bobl yn y hawl gwerthu stwff chi. A mae'r program yma fel yn dilyn yr auctions lle maen nhw'n gwerthu stwff. A dwi'n dallt wrth dweud fwn yma, actually'n swnio yn really boring. Ond dwi'n offio, mae'n eitha exciting. Achos mae'n rhywbeth amdano fi fel pryd dwi'n gweld o fel, falle mae'n trysor yn y locker yna, neu yn y container yna. A dyna beth maen nhw'n gwneud, dyn nhw ddim yn cael mynd fewn, dyn nhw'n cael twtio yn byd, maen nhw'n jyst gorau edrych a gweld os dyn nhw'n gallu meddwl, falle bod yna trysor yn fanna, rhywbeth gwerthfawr. Yn fanna, fel mae'n denu ni, fel y syniad yma trysor, mae'n denu ni fewn. Ond yn aml iawn ar y program, maen nhw'n prynu junk, a maen nhw'n junk to all y junk, a dyna ydi o. A dwi'n meddwl mae hwnna fel yn gallu bod yn wir fel efo pethau'r byd yma hefyd, fel dyn ni'n cael ein denu fewn, o wedyn mae'n endio fyny, jyst yn bod ti'n bach o junk. Ond mae'r Beibl yn sôn am drysor fydd ddim yn gadael ni lawr. Trysor fydd yn para am beth. Y trysor yma o cael bod mewn perthynas gyda Duw. Y Duw sy'n ffyddlon drwy bob dim, hyd yn oed pan dyn ni'n troi cefn ar fo. Y Duw sy'n caru drwy bob dim. Y Duw sy'n ffrind drwy bob dim. Dyn ni ddim yn heiddi y berthynas yma. Dyn ni ddim yn heiddi'r trysor yma. Ond mae'r Beibl yn sôn fod Iesu wedi dod mwyn roed y trysor yma i ni. Mae'n sôn bod yna dyled yn gorau cael i'w talu, ac y dyled yma di'r pethau dyn ni'n neud o'i le, y pethau dyn ni'n neud yn erbyn Duw, a mae'n cael ei ati fyny fel dyled yn ei erbyn ni. Dyn ni'n methu talu dros dyn ni'n hun. Ond dyna pan mae Iesu'n dod mwyn talu'r dyled. Ar y groes mae'n talu y dyled yn lle ni. Fel, os dwi'n mynd allan a mae'n y parking ticket ar car fi, ond mae Britney'n dweud bod hi'n mynd i dalu o'n lle fi. Fel, dyna beth mae Iesu'n neud ar y groes. Fel, bod ni'n heiddi'r marwolaeth, mae Iesu'n cymryd y marwolaeth. So pryd mae amser ni'n dod i ben, dim marwolaeth sy'n aros amdano ni ddim mwy, ond bywyd tragwyddol gyda Duw yn y nefoedd, mewn lle does dim Covid a fiechyd, does dim salwch, yna dim ond dathlu a llawenydd a cael bod mewn heddwch perffaith
gyda Duw. Ac bod cyrff ni'n mynd i ddarfod, dyn ni'n cael rannu yn y trysor yma am tragwyddoldeb. A dwi'n gwybod, falle dyn ni roed i derbyn y trysor, falle heddiw di'r dydd lle dyn ni'n derbyn am y tro cyntaf. Mae'r pris di talu yn llwyr dros dyn ni. Oes ar ôl di derbyn y maddeuant yma. Mae Iesu di talu'r pris ac yn derbyn yn blant iddo fo. Dwi'n offi adnod 13. Credais felly dwedais. Yn good rhyme, ynddi? Ond i ni heddiw sy'n wedi dal gafel ar y trysor yma, mae'r adnod yma'n gallu bod yn sialens sydd ni, ynddi? Fel, di hwn ddim jyst yn rhywbeth i ni gadw i ni'n hun, mae'n rhywbeth credais, felly dwedais, mae'n rhywbeth iddyn ni rannu. Dwi'n teimlo bod y syniad mae rannu ffydd i fi yn ymwedig yn gallu bod yn really challenging. Dwi'n teimlo bod yn challenging yn bywyd fy hun. Falle bod fi'n cael yn nervous, neu dwi ddim eisiau bobl meddwl fi'n weird. Falle bod nhw'n meddwl anyway. Ond fel, neu falle fel heddiw mae'n even narrative, fel, sgan ti'n hawl deud i fi be i gredu? Fel mae gennau ffrind sy'n wastad dweud, ti di eisiau cyfyrtio pawb ia. Fel bod gen i ddim hawl rannu be dyn ni'n credu ddim mwy. Ond yr unig peth go iawn ydy, hei, dwi wedi profi'r drysor yma, ti eisiau gweld? Falle ydych chi yma heddiw yn gwylio meddwl fel, mae hein jyst yn trio troi fi i fod yn un o'n nhw. Neu falle ydych chi'n meddwl bod chi wedi gweld y boi sy'n siarad yn cerdded rhwng dre mewn sliders a socks, a ydych chi ddim eisiau bod fel yna. Ond fel, y reality ydy, dyn ni jyst cymuned y bobl fel, dyn ni gyd yn wahanol, dyn ni gyd yn unigryw, ond dyn ni jyst yn rannu'n y drysor yma yn dweud, hei, dewch i weld, be di o? Fel pan dyn ni'n ffeindio rhywbeth amazing, mae'n naturiol eisiau rannu, ynddi? Fel os yna sale yn Tesco, bob beth 10 pence, fel sy'n fi yna straight, sy'n fi'n gadael siw braidd, fel, a fel sy'n fi'n nocio fel drws gweithia next door, a David Ellis next door, a sy'n fi'n mynd fyny at Tristan, a dweud, come on, tan i fynd i Tesco. Mae'n glas. A fel dyna beth dyn ni'n neud efo'r newyddion yna. Fel mae'n rhywbeth sy'n meddwl rhywbeth i ni a dyn ni eisiau rannu fo gyda pobl eraill. Ddim mewn ffordd lle dyn ni'n mynd a grabio gwenllian allan o'i tŷ a dwy'n 10p's. Na, jyst mewn ffordd actually mae rhywbeth gret yn mynd ymlaen. Ti eisiau bod yn ran o hyn. A dwi'n teimlo mor aml yn bywyd fi. A falle'r eglwys yn Cymru heddiw. So ni'n gallu probably neud job yn well efo sen o rannu'r drysor yma gyda pobl. Fel dwi'n joio cerdded fyny Twtil. A dwi'n gwybod mae'n tourist thing i wneud, ond dwi'n mond i byw ma'n bach. A dwi'n joio, mae'r golygfa'r mynyddoedd yn clas, ynddi. A wedyn, ti'n edrych nôl fel dros Cynarfon. A ti jyst fel yn gweld capeli yn bob man yn dweud. So fel, dwi'n ddim fel capeli bach, fel, mae'n siŵr bod Caersalem yn un o'r ei lleia, actually, fel, from the bird's eye view. Fel capeli massive, ynddi. A ti'n profi'n fel, waw. Mae Cynarfon yn lle sanctaeth, fel. Mae pobl diwiol yn byw yn Cynarfon. Dyna beth ti'n probably meddwl yn wrth weld o. Ond fel, dyn ni'n gwybod reality ydy fel, actually, falle dio ddim fel yna go iawn. Falle does na ddim miloedd ar miloedd o Gristnogion yma. Ond be os mae un o'r resymau dros hynny ydy bod ni fel Gristnogion ddim yn rannu'r drysor yma fel mae Duw yn galw i ni. Fel, dyn ni wrth yn bod yn byw yma, dyn ni yn gweithio fel bydd mwy o bobl yn y dre yma yn dod i'n nabod yr arglwydd. A falle bod hwnna jyst yn cychwyn gyda ni, jyst yn cychwyn mewn gweddi ac yn mynd allan a jyst dweud, hei, mae'n e trysor. Ti eisiau gweld? Ti eisiau bod yn rhan o beth gan Duw ar ein gyfer ni? A mae'n cychwyn mor hawdd yna. Sdim rhaid chi eisiau'r union geiriau yna'n amlwg, ond jyst bod ni'n barod i ddod i Iesu fewn i'n sgyrsiau ni. Falle reswm arall bod yna ddim miloedd ar filoedd o Gristnogion yma. Ydy falle bod ni, fi, dyn ni'n gallu colli golwg ni ar y trysor yma. Yndan. Fel mae adnod 18 yn sôn, felly mae'n sylw ni wedi hoelio ar beth sy'n anweledig, dim ar beth welwn ni'n digwydd o'n cwmpas ni. Dydy beth sydd i weld, ond yn para dros dro, ond mae beth sy'n anweledig yn para am beth. Yn sylw ni wedi hoelio ar beth sy'n anweledig. Falle ffordd hawdd edrych ar fod dyn ni angen edrych ar y trysor sy'n gan Duw, ddim ar y trysor mae'r byd yn trio cynnig. Y trysor sy'n para am beth a bodloni'n llwyr, a cadw lle gen i oddi wrth bethau'r byd yma sy'n jyst yn mynd i trio distractio ni i ffwrdd hyn. Mor aml dwi'n gweld fy hun yn poeni amdan bethau'r byd yma fel
Dwi'n gwybod fel sut dwi'n edrych, pa tec sydd gennau, pres, swydd. Dwi'n gwybod, mae'n wahanol iddyn ni gyd. Dwi'n mynd dweud bod nhw'n pethau drwg, ond dwi'n jyst yn dweud mor hamel. Dyn ni'n gallu edrych gymaint ar y bethau yna. Dyn ni'n anghofio pam dyn ni yma yn y lle cyntaf. Fel, dyn ni yma i gael ein joio bywyd a tragwyddoldeb mewn perthynas gyda Duw. Mae mor hawdd yna i gael ein joio bywyd a tragwyddoldeb gyda Duw. Dyna pam dyn ni yma. Ac hefyd wedyn ni gael rannu hynna, fel bod mwy o bobl yn gallu enjoyo y berthynas yma gyda Duw. A mae'r byd yn mynd i trio taflu pob beth ato ni, i gael ni anghofio hyn, i cymryd llycyd neu ffwrdd o hyn. Os ydyn ni fel eglwys yn mynd i cadw'n llycyd ni ar y Iesu, pan mae'r pethau yma yn dod i fyny. Mae Iesu'n deud stori yn y Beibl am ddyn ar ei ffindio trysor mewn cae. Ac ar ei dyn fynd adre a gwerthu pob peth oedd gen fo, mwyn cael prynu'r cae yma. Ti'n gael iddo fo, oedd y trysor oedd wedi ffindio yn werth mwy na unrhyw beth arall oedd yn berchen, a ro werthu pob peth i gael y trysor yma. Mae Cristnogion Afghanistan heddiw yn gorfod wneud y penderfyniad fel bod y trysor yma yn werth mwy na pob beth arall i nhw. A mae dipyn o'n nhw yn gorfod mynd drwy hynny. Ond be am ni heddiw yma? Fel, ydyn ni'n dal gafel ar y trysor yma. Fel, yn ôl i'r stori amdan Tom ar y cychwyn, fel, pan oedd amser ni gadael y siop, oedd o'n fel fair play, jyst yn good lad, ac arfer jyst dilyn mynd, ac arfer get on with the rest of our day. Ond fel, dwi ddim eisiau ni fod fel heddiw, dwi ddim eisiau ni gweld gyda'r pethau yma, a jyst fel, oce, off, on i'r siop nesaf, cinio yn barod. Fel, dwi ddim eisiau ni gadael y trysor yma ar y shelf. Sut ni heddiw yn mynd i cymryd y trysor yma adre gyda ni. Neu falle dyn ni yma heddiw ac dyn ni wir eisiau profi'r trysor yma. Ond falle bod y cyfnod diwetha yma jyst i bod yn gymaint o beating iddyn ni. Lle dyn ni methu gweld y llawenydd yn y peth ddim mwy. Fel mae'r cyfnod diwetha yma wedi bod yn anodd. Hyd yn oed heb y Covid, dyn ni yn gallu mynd drwy cyfnodau anodd yn dydyn. A dwi jyst eisiau darllen adnodau 8 a 9 iddyn ni, jyst i annog ni heb i orffen. Fod trafferthion yn gwasgu o bob cyfeiriad, dyn ni ddim wedi cael ein llethu'n llwyr. Dyn ni'n ansicr weithiau, ond heb anobeithio. Yn cael ein herlyd, ond ydy Duw ddim wedi'n gadael ni. Yn cael ein taro i lawr, ond yn cael ein codi yn ôl ar ein traed bob tro. Dyn ni'n cael ein taro i lawr, ond yn cael ein codi yn ôl ar ein traed bob tro. Dwi'n meddwl, dyn ni'n gallu ffeindio'n hyn yn y sefyllfaoedd lle dyn ni yn wedi cael ein taro i'r lawr. Ond mae'r newyddion da sydd gen i'n cyhoeddi fod ni'n cael ein codi yn ôl ar ein traed. Dwi'n hoffi edrych ar hanesion Iesu ac fel hyd yn oed rei adegau physically mae'n codi pobl nôl i'r traed. Dych chi'n cofio'r hanes y dyn oedd methu cerdded yn cael ei gollwyn ar matres. A mae Iesu'n deud cod ar dy draed. Cod ar dy draed. O hwnna'n rhywbeth fel ffisegol, do. Neu falle, dych chi'n cofio'r hanes am y ddynes oedd wedi cael ei dal yn godi nebu. Fel rhywbeth ar y pryd, fysa wedi bod yn ddigon iddi cael ei lladd. Maen nhw'n dod â'i at Iesu, mae'r gymuned i gyd yn trio rhoi hi lawr. Ond mae Iesu'n codi hi yn ôl i fyny. Mae Iesu'n maddau pechodau. Pryd mae pawb yn trio dweud fod hi'n werth yn byd yn mwy. Mae Iesu'n gweld y gwerth. Mae Iesu'n codi hi yn ôl i fyny. Neu falle, dych chi'n cofio'r stori am y ferch oedd yn gorwedd yn ei gwelydd i marw. Ac mae Iesu'n mynd at e, a mae'n dweud, gafeilodd yn ei llaw a deud wrthi, talitha cwm, sef cod ar dy draed, ferch fech. Talitha cwm, cod fy merch, neu cod fy mab. Os dyn ni yma heddiw neu'n gwrando, ni sy'n teimlo bod ni wedi cael ein taro i lawr, dyn ni'n cael dod heddiw at yr Iesu sy'n dweud cod fy merch, cod fy mab. Felly mae'n sylw ni wedi hoeddi ar beth sy'n anweledig, dim ar beth welwn ni'n digwydd o'n gwmpas ni. Dydy beth sydd i weld ond yn para dros dro, ond mae beth sy'n anweledig yn aros am beth. Arglwydd Dduw, dyn ni'n diolch i ti fod gyda ti'r trysor yma ar
ein gyfer ni. A Duw, dyn ni yn diolch i ti fod y trysor yma ar gael i pob un o'n fod ti wedi talu y pris. A Duw, dyn ni'n codi yr Cristnogion sy'n gorau rhoi pob peth dros y trysor yma iddo chdi. Dyn ni'n gweddio fe ti yn nerth i nhw, fe ti yn gysur iddyn nhw heddiw yma, Arglwydd. A Duw, dyn ni jyst yn gweddio, Arglwydd, dyn ni'n diolch fod os dyn ni yn cael ein taro lawr, dyn ni'n gwybod fod ni'n cael dod at yr Iesu sy'n coeddi talitha cwm, cod ferch fach, cod fy mab, Arglwydd. Dyn ni'n diolch i ti. Amen. Diolch, Sion. Ro'n i jyst yn meddwl fan'na, just faint o weithiau da ni'n actually gwario chydig amser yn meddwl beth ydy'r pa drysor ydyn ni iddo fo, gan gynnwys y fo bod yn drysor i ni. Ac sgwni os fedrwn ni jyst cymryd munud neu ddau cyn gan i'r gan ola, jyst i ofyn wrth Iesu pa drysor wyt ti i mi wythnos yma, a pa drysor ga i ddod i ti wythnos yma. A fyswn i'n awgrymu fel chi'n deud adrodd y cwestiwn allan, so fedrwch chi glywed eich hun, a wedyn aros am funud, a gweld be mae Duw yn dweud. Gadewch ni ganu'r ganol yma. Tad caredigrwydd tywyllais di dy ras, ymhymryd o'r dywyllwch am llenwi a hyn, rhoddwr trigaredd yn fy angen wyt ti'n helpu mi, a canu'r rhaid i ni. Ffyddon wyt ti, ffyddon nid beth mi fydde ti, ffyddon wyt ti. Mae ddaddewidion ni yn ni, amen. Mae ddaddewidion ni yn ni, amen. Iachawd o'r hyfryd, dwi yma trwyddo ti. Tynnais fi o'r lludw, o melltith torrais ti. Gwaredwr llawn benni theosodais fi rhyd, a canu'r rhaid i ni. Ffyddon wyt ti, ffyddon nid beth mi fydde ti, ffyddon wyt ti.
trwyddo ti. Tynnais fi o'r lludw, o melltid dorais ti. Mae'r edwll llawn bendith e os o